Mae'r fideo yma yn ddangos i chi fel i ddefnyddio Google Classroom i gofnodi tasgau ar gyfer eich dosbarthiadau chi sydd ddim o reidrwydd yn cael eu cwblhau yn ddigidol. Yn wneud hyn yn mynd i fod yn ddefnyddiol iawn yn enwedig gyda dosbarthiadau nawr sydd â dim llaw lyfr disgybl. Ac fel welwch chi, bydd e hefyd yn helpu'r disgyblion i gadw trefn trwy'r calendrau a rhestrau to-do mae Google yn cynnig iddyn nhw. Yn Google Classroom, agorwch y tab Classwork. Cliciwch ar y botwm Create ac yna dewiswch Assignment. Rhowch deitl i'r seiniad fel arfer. Os chi'n teimlo bod angen, gallwch chi roi cyfarwyddiadau ar gyfer y dasg hefyd. Cam pwysig ar gyfer gosod gwaith cartref yw i osod y dyddiad cau. Felly draw'r ochr dde, cliciwch ar ble mae'n dweud No Due Date ac eto, ac fe gewch chi ddewis dyddiad o'r calendar. Ac unwaith chi'n hapus, cliciwch ar y botwm Assign. Mae'r dasg yna nawr wedi aseinio i'r dosbarth a'r dyddiad cau yn ymddangos. Nawr falle bod chi moyn dangos y gwahaniaeth rhwng tasgau sydd fod cael eu cwblhau ar bapur a'r tasgau chi'n moyn i'r disgyblion i wneud trwy Google Classroom. Felly, falle bod werth roi'r tasgau sy'n mynd i fod yn cael eu gwneud ar bapur o dan topic gwahanol. Er mwyn gwneud hynny, ni'n clicio Create, dewis Topic. Ni'n alw'r topic yma yn tasgau ar bapur. Hynna, allai lusgo y dasg o dan y teitl yna. Tasgau ar bapur. Iawn, dewch i ni gael gweld nawr siwr bod hwnna'n disgwyl o safbwynt disgybl sy'n rhan o'ch dosbarth chi. Dwi'n mynd i draw ngolwg y disgybl o Google Classroom. Bydd y tasgau yma nawr yn ymddangos i'r disgybl o dan glicio ar y botwm To Do ac bydd restr o unrhyw dasgau sydd angen ei gwneud gyda'r dyddiad cau. Hefyd, bydd modd i'r disgyblion i edrych ar olwg calendar sydd yn dangos yn wythnosol pwy dasgau sydd angen i nhw wneud. Er mwyn nodi bod y gwaith wedi cael ei gwblhau, bydd angen i'r disgybl i fynd i fewn i'r dosbarth, clicio ar y Classwork fel arfer, agor yr aseiniad, clicio ar View Assignment, ac yn syml iawn, unwaith mae'r dasg wedi gorffen, mae'r disgybl yn gallu clicio Mark as Done. Nawr pan mae'r disgybl yn edrych ar y restr To Do, fe welwch chi bod dim gwaith i'w wneud, ond o dan y tab Done bod y gwaith wedi cael ei gwblhau. Fel welwch chi, mae defnyddio Google Classroom i gofnodi tasgau, boed bod nhw yn rai ar bapur neu yn rai digidol, yn meddwl bod disgyblion yn mynd i weld eu holl tasgau yn un man canolog ar galendar ac ar restr To Do.